Tere, Kadri! Tore, et sa siin oled minuga ja täna on minu jaoks eriti põnev vestlus, kuna me räägime rohkem siis sellest ökosüsteemist, mikrobiomist, mis on meie sees. Minu jaoks muutus üldse aktuaalseks, ma arvan, 2021 detsember, kui ma tegin siis mikrobiomi testi Saksa laboris. Et saatsin siit näidu sinna, tulid vastused ja mul selgus, et täiesti okei olukord, aga mingite bakterite tasakaal oli paigast ära, et minu piimhappe bakterite seis oli küll äkki madal ja selle tõttu ma teadsin ka, mis pärast see on, kuna ma ei tarbi piimatooteid. Ja nüüd aeg edasi, siis ikka ma ei ole leinud turul sellist toodet, mis võib-olla aitaks mulle piimhappe bakterite taset tõsta. Ja juhuslikult jäi mulle silma siis sotsiaalmeedias Verla köögivilja jook. Sina kui asutaja, siis ma tahtsingi sinuga vestleda selle teema, et arvatavasti sa tead kõigest sellest, mis meil sees toimub, et kui tähtis on meie tervisele ja kindlasti sa saad anda siin palju teadmisi nii mulle kui ka kuulajatele, siis aitäh veel kord, Kadri. Tere ka minu poolt, aitäh kutsumast, Timo. Mis asi see mikrobiom siis täpselt ikkagi on? Kuidas seda kirjeldaksid tava inimesele lihtsas keeles? Mikrobiom on väikesed tegelased meie sees, kes täidavad meie jaoks elutähtsaid funksioone ja nad koosnevad väikestest mikroorganismidest ja seal on bakterid ja seened ja pärmid ja viirused. Mina seda kirjeldan, ma ka, kui ma inimestel räägin, siis ma üritan nii-öelda lapsekeeles, siis mina ütlen seda, et see on nagu Amazonase vihmamets, kus on hästi palju liike. Ja need kõik liigid on vajalikud, et see ökosüsteem oleks üleval. Ja seda ökosüsteemi siis alati mingid asjad võib-olla siis rikkuvad ja selle põhjal me siis täna siis räägime kõike, mis seda võib-olla hullemaks teeb, mis toetab, mis need prebiootikumid on, mis need probiootikumid on. Aga siis rohkem veel, et mis roll nendel selle mikrobiomis meie tervisel on? Et need väikesed tegelased meie kõhus, keda on tohutult palju, neil on meile elutähtis roll. Ja ma ütleks, et teadus on alles lapsekingades, mida kõik need mikroorganismid meie jaoks ära teevad. Et kui korraks rääkida ka arvudest, siis meie enamus mikrobiomist asub meie kõhus, kõhusoolestikus. Ja seal on 1000 liiki baktereid ja massiliselt on see umbes 1-2 kilogrammi. Ja kui me räägime geneetilisest koodist, siis neid on 200 korda rohkem mikroorganismide geneetilist koodi, kui on inimese enda geene. Ja mõni ütlebki, et me oleme 1% inimest ja 99% mikroorganisme. Ja põhilised, mis nad meie jaoks teevad, ongi seedimine ja immuunsüsteem, kuid samas nad mõjutavad ka meie hormoone, meie tujusid, kas seda, et millised me isiksusen oleme, ka seda, kas me oleme fookuses töötajad või meil on halb mälu või me oleme hajameelsed ja ka meie viljakust ja tohutult palju asju. Ja miks ma ütlen, et teadus on alles lapsekingades, on see, et inimese seedimiste soolestik on väga raske uurida, kuna me ei saa seda imiteerida laboritingimustes ja soolestik on nii pikk, et sinna ei pääse ka väga hästi ligi, et näha, mis protsessid seal täpselt toimuvad. Ja samuti iga inimese soolestik ja seedimine ja mikrobiom on niivõrd erinev, ehk siis mingid kindlaid järeldusi teha on ka hästi raske. Ja praegu me olemegi teadusega natukene nagu probiootikumide ja mikrobiomi kiirteel, et tohutult palju tuleb uusi teadusavastusi sellel teemal. Et ma võin nüüd numbritega puusse panna ka kogu nagu mikrobiomi teadustöödest, mis maailmas on 90% on viimase paari aasta jooksul avaldatud. Ja öeldakse, et järgmise 10 aasta kuum teema on just mikrobiom ja selle mõjud. See on väga huvitav, sest üha enam, kui ma seda mikrobiomidest teen ära, kui ma loen, kuulan, et suuremad tervispetsed, kõik räägivad ikkagi mikrobiom, et kõik siit hakkab peale, ilu hakkab siit peale. Lugesin ühte raamatutust, mis räägib siis nii-öelda naha uuendamisest ja kuidas hoida seda ilu, siis esimene peatükk ongi, et ilu hakkab soolestikus. Ja kui mina tegin testi, siis minul oli 259 liiki, et nagu sa ütlesid, üle 1000 liigi on. Ja minul oligi see kõige madalam, ongi see bifido ja
piimhappebakter ja siis ongi , ma avastasin selle Perla joogi , kus ongi needsamad bakterid sees , sellepärast ma hakkasin seda tarbima kohe , et see köögiviljajook on minu silmis ja turul oli ainuke kättesaadav , et ma söön natukene juustu küll , aga ma arvan , see juust ei anna mulle mitte midagi juurde . ja selle profülaktika mõttes ma joongi seda toodet , ma arvan , edasi , ma arvan elu lõpuni võib-olla , et siin teen võib-olla kuure . et ma olen nagu selles mõttes väga tänulik , et te lõite sellise toote , lasite luua läbi ka teadlaste , tunnustatud teadlased , olete läbi töötanud selle joogi välja . aga kui me ütleme jah , et hästi palju asju , siis soolestikus immuunsüsteem on see kõige tähtsam asi , eks . ja serotoniini toodetakse meie soolestikus , nagu ma olen aru saanud . Ja serotoniin ehk õnnehormoon . ma siinkohal hästi tahaksin rõhutada seda , et kuigi teadlased veel teavad vähe või ütleme niimoodi , et teatakse juba päris palju , aga ma usun , et on nii palju rohkem veel , mida avastada . ja üks asi , millel teadlased on jõudnud nagu ühele kindlale järeldusele , on see , et kui on uuritud erinevate inimeste seedimist , siis mida rohkem on inimesel piimhappebaktereid ehk siis selle arvukus ja mida liigirikkam on , ehk siis mida rohkem erinevaid heade bakterite liike inimese kõhus on , seda tervem on inimene , seda saledam ta on , seda võimekam ta on ka see energiatase ja töövõimekus . nii et tasub tarbida piimhappebaktereid igapäevaselt . ma korra küsin lihtsalt , et enne kui ma verajooga jõudsin , siis mul tegelikult ma ei tarbinud eraldi mitte midagi , ma ei ostnud , ma ei usaldanud neid probiootikume kuskil apteegist , poelettidelt . aga ma iseenesest tundsin kogu aeg ennast hästi , et kas , kui mul on see madal , kas see midagi nagu muudab või ei muuda või ma sellest ei ole nagu aru saanud , et ma olen ka kogu aeg terve olnud , isegi normaalses kaalus , aga ma ei tarbinud piimatooteid , kas see on ikkagi määrav mingil määral ? Mulle siinkohal meeldib tuua seda lauset , et inimesed tegelikult ei tea , kui hästi nad võivad ennast tunda , et inimene võib olla pidevalt kas kurnatud või see on tegelikult päris suur teema , aga mulle tundub , et keskmine inimene ongi natuke haiglane . et kui inimene läheb mingite terviseprobleemidega või et inimesed on kuidagi harjunud sellega , et me olemegi väsinud , meil ongi vaja kohvi hommikuti , meil kukuvadki juuksed välja , inimestel ongi küüned haprad , inimestel ongi , teismelistel ongi näos vinnid , et see ongi normaalsus , et nagu haige olemine ongi nagu Eesti keskmine või mitte Eesti keskmine , vaid ütleks lääne keskmine või maailma keskmine . et lihtsalt , kui me saame endal energiataseme üles , toitumise korda , isud paika ja inimene võib pärast paastumist või pärast , osad inimesed lähevad vegan toidule , keha hästi puhastub , nad tunnevad ennast üli-üli hästi ja neile tuleb sellest vaimustus . et meil puudub see võrdlusmoment , sest meie keha on ikkagi ülitugev , meie keha saab igasuguste olukordadega hakkama , me lihtsalt harjume ära , et sellest saabki meie see baas olemise viis . jah , selles mõttes teil on õigus ja täpselt me harjume , inimene harjub selle stressiseisundiga , et no, jah , see ongi hullem , et olukorras . kui näiteks juuste teemal , et öeldakse , et see , et inimesel kukub 200 juuksekarva päevas välja , et see on normaalne no. . mina nagu ütleks , et loomu poolest meil peaks olema pikad ja paksud ja terved juuksed , et loomu poolest meil ei peaks juuksed välja kukkuma , mehed olema . võib-olla nagu osadel nagu tekib ka see siia selline nagu killaspäisus . Samamoodi siis ju tehakse vaata vitamiine ja eriti tähtis , kui näiteks ärritunud soolesündroomi , vaata soolestik korrast ära , siis keha ei tooda siis B12 vitamiini , mis on naistele nagu hästi tähtis , just et B12 aitab siis toota meile punaseid verelibesid , mis siis transpordib hapnikku ja rauda . et see on ka soolestikust mõjutatud kõik , eks ju . absoluutselt , et B12 vitamiin on niinimetatud ka roiskumise vitamiin , et seda toodavad meile bakterid . Ehk siis terve inimese soolestik toodab ise B12 vitamiini , aga seal võivad olla ka need agad , et kui näiteks inimesel on , tal on need bakterid kõhus , mis toodavad seda vitamiini , aga inimesel on soolestikus seinte küljes on näiteks lima või mingid jääkained , organism ei ole puhas , siis need vitamiinid ka ei imendu . et see on täiesti uus teema , et miks osad räägivad paastumisest ja soolepuhastusest ja maksapuhastusest nii edasi , et viia neid mürkaineid käest välja , mis takistavad ja siin on ka täiesti kõrvalteema , mis on antitoitained . et näiteks toores teraviljas ja kaunviljades ja mingites toitudes on antitoitained , näiteks nagu taktras on oksalaadid ,
Ja antitoitaine tähendab seda, et need on ühendid, mis takistavad meil vitamiinidel ja headel ühendutel meie kehas imenduda. Et sellepärast tasub alati asju leotada, natukene hapendada. See on tegelikult päris hea uus teema, mille ma praegu avaksin, ongi see, et tatart ja teravilja tasub alati leotada enne, läbi kupatada. Ja kui me leotame, näiteks seemneid ja pähkleid öeldakse ka, et tasub ennem leotada. Ja ma ise olen mega suur idandaja ja pisirohe kasvataja. Ja just selle leotamise, isegi kui me näiteks ühe päeva leotame seemneid, siis see on ka juba nagu hapendamine. Ja hapendamine oma olemuselt ongi see, et mikroorganismid aitavad toitu lõhustada, teevad selle meile kergemini kättesaadavamaks. Ja loomulikult toodavad ka muid meile elutähtsaid ühendeid, ensüüme ja toitaineid. Jah, see leotame, kui ma õppisin ka toitumise nõustajaga, sellest räägiti, aga ma olen mees, ma ei piitsi leotada kuidagi. Et kas see toortatar ei ole nagu parem natuke kui tavaline tatar? On seal mingi vahe ka? Kas see poe tavaline tatar on röstitud, läbi kuumutatud, et toortatar ongi selline, nagu ta tuleb loodusest. Ja mina näiteks ütlen, et leotamine on kiirem ja lihtsam, et näiteks kui inimene teeb endale riisi, et kas sa paned selle keema, keedad seal 20 minutit või on see, et sa korraks õhtul paned ta vette likku, see võtab sul võib-olla 30 sekundit, 1 minut, võtad purgi, paned riisi, paned vee ja järgmine päev sa võtad selle riisi, loputad ära ja ta on sul juba valmis, ta on juba pehme, sa lihtsalt pannil minut aega või pannil või potis minut aega teed ta soojaks ja sööd. Et mina ise olen idandanud 15 aastat, ma ise alustasin ülikooli ajal tudengina, et mul ongi ja ülikoolist juba nii palju aega möödas ja ma olen jätkanud seda elustiili ja ma ütleks, et minu toidu tegemine on suhteliselt kiire ja mina isiklikult ei ole üldse, kuidas eesti keeles nimetatakse, inglise keeles on see väljend nagu food prep, mis on siis toidu ette valmistamine, et tehakse suur pajatäis toitu ja süüakse seda mitme päeva jooksul. Siis meie kodus teeme kõik toidud värskelt, et me ei soenda ühtegi toitu. Et meil ongi ka toidukord värskelt. Kuna toidud on juba kas ette hapendatud, leotatud, idandatud, köögiviljad värskelt hautada veega pannil või aurutis. Ja lihtne kiire. Tegelikult on sulle õigus, et ma arvan, et nüüd see vestlus, ma arvan, nüüd ma võtan selle ette. See vestlus võib-olla arendab praegu mind, et tegelikult ongi see lihtne, see harjumuste teema lihtsalt, kui me läheme, et saab, kui sul hakkab see harjumuseks jääma, siis see on teeki seda, et noh, mingid asju ma teen kohe harjumusest, minna magama minek kui mingi rutiinid, siis tegelikult jälle ma jõuan sinna ringi, aga mis ma kunagi meile öeldi, et jah, see nii-öelda leotamine on vajalik ja selles mõttes ongi lihtne, tegelikult see on tüütu õhtul hakata jälle keetma kiirelt, kui õht on tühi, siis ma keedan ja söön, et päev enne valmis teha, see jah, pean selle harjumuseks võtma. Timo, sa enam küsisid ühe küsimuse ja mul ei sellele vastamata. Ja. Kui tohib minna tagasi, et sa tõstatasid serotoniini teema. Ja, nii. Ja hakkasid, jah, kuidas meie tujud ja mikrobiom on seotud. Et serotoniin on siis õnnehormoon, üldse kui me räägime kõhubakteritest, et mida head kõhubakterid, mis teevad, siis kõhubakterid toodavad ka erinevaid hormoone, erinevaid neurotransmittereid, virgatsained, mis siis otseselt on meie ajuga ühendatud, et läbi uitnärvi liiguvad ühendid ja see signaalide liikumine, see ühendus on kahepoolne, ehk siis me ajus saadame kõhtusignaale, näiteks mõtleme mingi toidu peale ja siis meie kõhus juba hakkab seedimine ennast ette valmistama, kui ka kõhust üles, et kui me arvame, et meile mingi toit maitseb, näiteks mõnele meeldib oliivid, mõnele sinjalitus, siis ma arvan, et see meeldib meile, aga tegelikult see, kas meile mingi toit sobib või ei sobi, selle määrab meie mikroorganismid ja ma ise tahaks uskuda, et meie keharakkudele ei ole tegelikult veel rämps toitu ja valged suhkrut ja seda jama, vaid tihti meie kõhus ongi patogeenid ja seened, kes seda toitu tahavad ja nemad ka saadavad kahjuks meie ajussignaale ja panevad meid vahepeal käituma ka nii, et me kahjustame enda tervisest, nemad tahavad ka ellu jääda. Me peamegi vaatama kõhus neid erinevaid mikroorganisme nagu tervet ühiskonda, et seal on igasuguseid tegelasi, seal on
Need, kes domineerivad, need, kes seal on mingid kurjategijad, pahalased, siis on need, kes meid kaitsevad, immuunsüsteemi rakud, et seal on nagu kõike kõike. Ja see tuleb hoida tasakaalus ja lõpuks meil ongi seda mitmekesisust vaja. Kas põhimõtteliselt on ikkagi nii, et kulub mingi toit, ma söön kogu aeg seda ja mul tekib jälle siis isu, siis on see, et meil on see väiksed mehikesed, annavad signaali läbi uitnärve ajule, kuule aju, ma tahan seda nüüd ja nüüd sa siis lähed ja haarad selle ja hakkad sööma ja siis bakterid panevad, väga hea, mul on hea olla. Põhimõtteliselt on nii, et dopamiini toodavad ka kõhubakterid ehk nad panevad meid siis liikuma edasi, haarama teatud tootede järgi. See võib olla üks põhjus, aga see ei ole ka nii lihtne, et meil on tihti ka ikkagi emotsioonid, mis on täiesti teine teema, et väga paljud on toitumisega seotud ka mingid lapsepõlvemälestused või erinevaid seoseid, et see on tõesti inimene on üks väga äge keeruline olevus. Aga küsin kohe siis, et ütleme, võtame mingi haiguse, et depressioon. Depressioon on mingi määral märk sellest, et sa pead midagi muutma. Aga kas depressioon tuleb, esmalt tuleb siit või siit hakkab peale? Mis sina ütleksid? See on ülihea küsimus. See on super hea küsimus. Depressioon on praegu jah, päris levinud. Et kas võib öelda, et igal veerandil või kolmandikul inimesed kogevad mingil eluperioodil depressiooni. Depressioon on selles mõttes keeruline, et kui inimesel juba on depressioon, siis see, kus see võis saada alguse, see võib olla nii palju erinevaid põhjuseid, et see võib olla mingi elusündmus või see võib olla tõesti ka, kuidas siis öelda, mikrobioloogiline. Aga kui me vaatame teistpidi, võtame korraks liigume kõhtu. Ja niimoodi, et meil on mikrobioom on tasakaalust väljas, meil neid häid baktereid, kes peaks tootma meile heaoluhormoone, õnnehormoone, neid on liiga vähe, siis 100% tõenäosusega lihtsalt nagu 100% inimene saab depressiooni. Et ma ütlen lühidalt niimoodi, et kui inimesel on depressioon, siis see põhjuseid võib olla üli palju, see võib tulla väga palju erinevast faktoritest, iga inimese depressioon on ka individuaalne väga erinev. Aga kui inimese mikrobioom läheb paigast ära, siis see lihtsalt avaldub sellega, et tal ajus ei ole õnnehormooni ja ta kogeb depressiooni. Ehk siis üks moodus, kui inimesel on depressioon, siis igaks juhuks võib oma mikrobiomi ka üle vaadata, aga see ei anna mitte mingit garantiid. Jah, ma olen suga ka nõus, et ma ka tihti vaatan inimese, kui räägivad, siis ma mõtlen, vaatan teda otsa, milline nahk tal näiteks on, kuidas ta magab, vaata tegelikult samamoodi magamine mõjutab nii-öelda meie emotsioon, ehk kui me saame vähem remmund, siis me oleme juba vaimsemalt rohkem depressiivsed hommikul. Ja siis lisame sinna mikrobioom otsa. Ja ma lugesin nüüd raamatustes uuringud oli ka, kus siis võeti hulk inimesi, kes olid depressiivsed. Jah, mis on just käärlik. Ja neile mõlemale siis anti nagu kahele gruppilise anti ühele anti siis toitu nagu ja tänu sellele, et see toetas mikrobioomi, sümptomeid leevenesid. Ja tihti peale ongi see, et need inimesed, kes võibolla ongi sellised võibolla emotsionaalsed ära, et võibolla tarbivadki mingit sellised asju, mis ei toeta. Et minu jaoks ongi see toit, et kui ma alati mõtlen, et toit on otsene kontakt meie kehaga, et reaalselt ta puutub kokku ja nüüd see toit ju kuidagi mõjutab. Ja kui me sööme nüüd seda rämstoitu kogu, siis on ju teada, et see ei mõjuta hästi meid. Ja nüüd siis ongi, et serotoniin ehk õnne tunne, et põhimõtteliselt see on võimalik, mina olen sellega nõus, et on võimalik süüa ennast õnnelikuks tegelikult. Täpselt. Et kui rääkida siin ka numbritest ja arvudest, ma seal on hästi matemaatik inimene, et erinevate allikate põhjal mõni ütleb 95% serotoniinist lausa toodetakse meie kõhubakterite poolt. Et tõesti, et osad, kellel on lapsed, nad ütlevad, et laste läheb tuju pahaks, annad neile süüa ja tuju läheb kohe heaks. Et see on lihtsalt otseselt mõjutatud ja kogu meie keha rakud, kõik, mida me näeme ja kõik meie silmad ja käed ju kõik on ju tulnud sellest toidust, mida me sööme, et kuidas me siis saame arvata, et see toit meid ei mõjuta, et meie ajurakud ja kõik see neurotransmitterid ja kõik protsessid, mis meil kehas toimuvad ja need on ju üles ehitatud, need ehitusklotsid, need kivid on ju see toit, mis me endale sisse sööme. Jah, see on nii uus asi, see mikrobiomi teema, et mõeldagi, et kui seda etteks psühholoogi õpetada,
meie psühholoogid tegelevad ka , et tuleb inimene , tal on mure , sa räägid oma murest . aga sa ei suuda ära lahendada , kui sul on kõik siin korrast ära . et mõtted ei lähe paremaks minu arust kohe , et sa peaksid täpselt muutma seda toitumist . ja nüüd , kui sul need mõtted on veel sellised , siis see nagu aitab võib-olla lahti rääkida psühholoogiga . aga ma olen täiesti nõus sellega sinuga . aga neid psühholooge on ka erinevad , sest mina näiteks , mu lähedane inimene , psühholoog , tema ütles , et kui inimene tuleb murega , ta ennem ei hakka isegi mure lahendama , ta ei lähe suhteprobleemidesse , ta ei lähe kuskile mujale ennem , kui inimene ei ole kolm asja korda saanud . toitumine korras , uni korras ja liikumine , sport korras . kui need alustalad ei ole korras , siis ta isegi ei hakka seal mingeid suhteprobleeme lahendama . issand , kui huvitav , vaata jah . jah , sest et osa psühholoogid liiguvad või noh , ma siin psühholoogiasse ma ei taha öelda , lihtsalt ma tean neid , kes alustavad , sest et kui sa saad inimese baasi , sa saad tervise , sa saad une , sa saad tal hormoonid , emotsioonid baasi , selle saad korda , siis sa saad minna järgmisele levelile , et hakata järgmist teemat lahendama . sest sa võid seal suhteteemadel väga palju üritada ära teha , kui inimene , tal on unetus ja tal on see baas ja mikrobiom paigast ära , siis seal ei saagi ju väga palju aidata , sest inimene kogu aeg tunneb ennast halvasti , vahet ei ole , mis tal pereliikmed kõrval üritavad . mul endal ka täiesti sihuke kogemus olnud , kus ka mul oli ka sihuke eeldiabeedi seisund , et ma olin ka hästi ärritunud olekust kogu aeg , kui mul tühi kõht oli . ja siis , kui ma muutsin toitumise ära , minu nagu vaimne spirituaalsus muutus . ma muutusin inimesena , kui ma sain toitumise paika , et minul nagu hormoonidel toimus nagu restart ja ma olin hoopis parem inimene lihtsalt , et ma tegin väiksed muutused . et see minu enda kogemus on ka täiesti sihuke asi olemas ja ma usun seda . ja jah , huvitav üldse ühte uuringut ka , et kuidas me võime muutuda , kui me bakterite osakaal muutub , et sihuke uuring oli , kus siis rottidele anti , süstiti teatud liiki bakteri ja peale seda tal hakkas meeldima kassid . et põhimõtteliselt , aga tema kassi jaoks ta oli toit , aga lihtsalt see on nagu hämmastav , et kui lihtsalt bakterid muudavad meid personaalset isiksust , meie hirme  et see on nagu huvitav . see on täiega huvitav , ma olen sarnast katset kuulnud täpselt selle riskialtisuse kohta . et rottidega ka , et erinevad bakterid , et kas ta julgeb võtta riske või ei julge võtta riske . ja mulle nii tohutult meeldib see fookuse teema , et kas inimene suudab keskenduda või mitte . et see tuleneb ka väga palju meie mikrobiomist . see on lihtsalt fookuse nii teema , mõtle , et just nagu need mingid kemikaalid , mida siis meie mikrobiom toodab , et ta suudab meid viia siis sellesse töösse sisse või ? jah , et see tuleb ka kõik need ärevused ja hormoonid ja muu teema , mis on hästi seotud , niisugune keemiline kompott . kuna ma ise olen hariduselt keemik ja siis ma päris palju mõtlen ka , et millised protsessid meil käes on või kui me mingeid vitamiine võtame , et mis ta siis täpselt , kuidas ta liigub ja kuidas need molekulid seal on , et minu jaoks pea kogu aeg töötab siis jah ? ja minu jaoks see raku tasandil , kuidas inimorganism nagu toimib , on lihtsalt niivõrd põnev . ma olen ka näinud ikkagi kõik see jah , raku tasandi teada , kuidas see raku membraan läbi laseb , kuidas see omega tasakaal ja kõik siuksed . nii huvitav on jah , kui sa vaatadki inimesele otsa , siis hakkadki nagu minema kuskil peas nagu allapoole raku tasandile , et okei , seal on vist midagi paigast ära , et hakkame sealt peale . et no ongi see juurteni alla , täiesti juurte põhjani alla , et muidu nagu tegeletakse nagu siukse puuokstega nagu , mis on , aga just see juur  on see põhjus , et me ravime teinekord sümptomeid , aga ei ole seda põhjust avastatud . Täpselt , see on hästi oluline . ma ise suures plaanis hästi usaldan loodust , et miks ma ka olen natuke , noh , ma usun teadust , aga ma usun ka seda , et teadusel on veel väga palju avastamata , et kui me võtame mingi toiduaine , mingi puuvilja , et seal teatakse , et jah , seal on mingid sellised vitamiinid , sellised mineraalained , aga seal on kindlasti veel nii palju neid fütotoitaineid ja väikseid toitaineid , mis tervikuna meie kehas nii palju muid funktsioone ka täidavad , mida veel lihtsalt ei teata . et sellepärast ka kuidagi hästi naturaalselt proovid elada , et ehtsat köögivilja , ehtsat puuvilja ja see tuleb ka sinna
suure teema tahaks nüüd avada , on see hapendamine , fermenteerimine . et traditsiooniliselt inimeste toidulaual veel mõni aeg tagasi oli 1/3 kogu toidulauast hapendatud . Tundub võib-olla praegu uskumatu , sest et kui me tänapäeval räägime hapendamisest , siis inimesed teavad , okei , on kimchi , on hapukapsas , siis on mingi misopulber , et teatakse nagu väga vähe toite . aga tegelikult , kui me vaatame , kuidas inimesed vanasti sõid , et sõimegi otse loodusest , meil olid seal köögiviljad , puuviljad , rohelised taimed , oli liha ja mingi hetk oli teravili ja siis kuidas seda toitu säilitati , siis see hapendamine oli kõige lihtsam säilitamise viis . inimesed hakkasid hapendama veel enne , kui tuli toitude kuumutamine , küpsetamine või grillimine või praadimine leiutati , et see hapendatud toidu söömine on meile inimestena hästi-hästi omane . et muidugi esimese kohal on see , et me sööme seda värsket marja ja puuvilja , mis me otse loodusest saame , aga kui meil on vaja seda säilitada , et siis see hapendamine on see esimene viis . ja tänapäeval see toidu säilitamine on siis asendatud nii paljude muude tehnoloogiatega , et kui me näiteks võtame küpsetised , et kunagi tehti ju haputaignaga ja kasutatigi bakterite juuretist , et tänapäeval on see asendatud pärmiga , mis ei mõju üldse meie kehale nii soodsalt . kui me võtame piimatooted , et ka piimatoodetes väga palju on ju hapendatud , et tänapäeval kasutatakse enamasti säilitamiseks pasteuriseerimist ehk kuumutamist . marjade säilitamisel on tulnud näiteks juurde suhkur , moosid , siis on säilitamisel tulnud juurde sool ja üldse kasutatakse erinevaid paksendajaid või tarrendeid või kõige hullemal juhul pannakse otse mingit säilitusaine kemikaali . ehk siis varem oligi , meil oli värske toit ja siis oli hapendatud toit , aga tänapäeval on kasutatud nii palju muid tehnoloogiaid . ja kui võtta siia näiteks hapukurgi näide , et hapukurk on siis piimhappebakteritega ja sarnane näeb välja marineeritud kurk , aga marineeritud kurk on äädikaga säilitamine . ja äädikas just vastupidi ei ole meie seedimisel hea , ta tegelikult hävitab kõhubaktereid ja äädikas , noh , mõnedel andmetel äädikas mõjub ka maksale väga koormavalt , samamoodi nagu alkohol on maksamürk , on äädikas maksamürk , et tegelikult me äädikat võiks väga vähe tarbida . et äädikas väga hästi sobib kodu puhastamiseks , aga mitte sissesöömiseks . ja korraks see põhialus hapendamisele , et piimhappebakteritega säilitamine , et piimhappebakter on hästi tugev bakter . piimhappebakter hävitab muud patogeenid , ta hävitab pärmseened , hallitused , kõik muu . et sellepärast piimhappebakter on super hea säilitaja ja sellepärast ka piimhappebakterit on meie enda kõhusoolestikus väga vaja , sest et ta ei luba muudel patogeenidel vohama hakata . et siia ka see näide , et kui inimesel on vähe piimhappebaktereid , siis ta ka haigestub kergemini , tal tekivad kergemini kõhuhädad , kõhulahtisused , kõhupuhitused . et kõhupuhitus on ka see , et seal mingi halb asi hakkab vohama , siis kui halvad asjad vohavad , siis nad tekitavad erinevaid mürkaineid kaasa ja siis me tunneme , et ongi kõhus halvasti , et piimhappebakter vähendab kõike seda . et kui inimene võib-olla hakkab võtma probiootikum , ütleb , et oi , kõhus hakkas mingi möll pihta , võib-olla see , et see piimhappebakter hakkabki seal erinevaid patogeene , halbu baktereid hävitama ja siis korraks on nagu halb olla , aga see ajaga läheb mööda . põhimõtteliselt on nii , et kui ma lähen sõbraga reisile , me sööme ühte toitu , siis temal tekib äkki toidumürgitus või sihuke , mul ei ole midagi , siis on minu mikrobiom on lihtsalt nii tugev , et ta suudab patogeeni siis ära hävitada , näiteks piimhappebakteri näol siis või ? täpselt ja see ei ole lihtsalt teoreetiliselt , vaid mul on ka elus tuua näiteid , et kui sõprade kambaga oleme reisinud , siis need , kes võtavad täiendavalt reisil olles iga päev probiootikumi , siis nemad ei jää kõhuhädadesse ja need , kes ei võta , need jäävad . ja miks ma siin tahan ka rõhutada igapäevaselt , et kui me vaatame , kordan üle , et kui me traditsiooniliselt vaatame enda toitumist , siis piimhappebakterit me saame hapendatud toidust , aga me saame seda ka värsket köögivilja , idusid , muid toitu süües , et traditsiooniliselt me olemegi igapäevaselt niimoodi toitunud , aga tänapäeval inimestel ongi piimhappebakterite puudus . ma nüüd protsentuaalselt ei mäleta , aga on ka teaduses välja toodud , et võrreldes varasema ajaga lääne inimeste mikrobiom on niivõrd vaesestunud , et seda , kui alguses Timo , sa tõid ilusti selle Amazonase vihmametsa näite , et siis võib lugeda seda nagu lageraieks . et sellest metsast ei ole väga palju alles jäänud .
ja seda mõjutavad väga palju , et noh , inimesed teavad , et antibiootikumid , et hävitavad kõhubakterid ja siis pool aastat seedimine ei toimi , aga vähem teatakse seda , et näiteks antibeebipillid , mida päris paljud naised kasutavad , ka need hävitavad mikrobiomi sarnaselt antibiootikumidele . ja kui me kasutame kunstlikke lisaaineid toitudes , mida poetoitudes , töödeldud toitudes on kõikides toitudes , säilitusained , need tapavad ju kohe meie kõhubaktereid . et muidu ju toit läheks halvaks , kui nad ei tapaks baktereid . et meil lihtsalt ongi see liigirikkus on niivõrd madal ja arvukus on niivõrd vähene . antibiootikum on põhimõtteliselt siis , kui see vihmamets läheb põlema nüüd , eks . et muidu lageraie , aga nüüd , kui läheb põlema , siis ta nagu viib nagu neid head baktereid täiesti hävitab . võib ka nii-öelda , ma päris kindel ei ole nendes narratiivides , aga võib piltlikult nii mõelda küll . aga ma korra küsin , et ma nüüd ostan seda vahepeal hapukurki äädika sees poes . et kas ta nagu seda nimeta hapukurgiks , see on marineeritud kurk . marineeritud kurk jah . jah , see on , aga kas ta tõesti hävitab mul kohe nagu mingit mikrobiomi , mingit teatud bakteriliiki või , või ? ongi nii jah ? jah , sest et äädikas ju ka säilitab , äädikas ei lase ju bakteritel seal paljuneda ja ta mõjub halvasti . põhimõtteliselt võid mõelda , et kõik asjad , mis tapavad siin toidu peal bakterid , tapavad ju ka meie kõhus baktereid . et kui sa lisad joogiveele kloori , sellepärast et seal vees ei puhaks bakteridesse , iga päev jood seda kloorist vett , sellepärast et sul tuleb seda kraanis , siis ta ju tapab ka sul kõhus bakterid ära . põhimõtteliselt , kui vanast ajast on need äädika sees marinaadid tehakse ja sealihas grillitakse , siis peale seda on see , selle toidu seedimine ikka kohe raskem , eks ? jah , on küll . Aga küsimus selle koha pealt , et mul üks inimene kunagi küsis , et ma olen reklaaminud merekarpe , mis on marineeritud , sihuke mõnusad , kuskil erinevates kastmetes . et seal on hästi suur , kuna merekarpides on hästi palju mineraalaineid , B12 , rauda . aga kui ta on nüüd äädika sees , kas vitamiinid kuidagi hävinevad ka või ? toidu nii-öelda see vitamiinide hulk , kas muutub või ? No vitamiinid on nii erinevad , et erinevad vitamiinid on noh , kuumusele , erinevatele reaktsioonidele , erineva tundlikkusega , et siin ma jään vastuse võlgu , et milliseid ja kui palju ta mõjutab . aga noh , tõesti , et mineraalainetega meil on just see , et mida rohkem nad on nagu lahti , et mineraalained meil ongi ju kationide ja anionidega ehk siis nad on noh , nagu lahustunud aatomid , ütleme , et siis nad on meile ju omastatavad ja just need mikroorganismid , kes toodavad neid ensüüme ja erinevaid aineid , mis aitavad neid ju lagundada ja muide mikroorganismid toodavad ka erinevaid orgaanilisi happeid , mis aitavad just mineraalaineid meie organismi transportida ja omastatavust suurendavad . et siis jah , ei saa nii öelda üks-ühele , et mineraalainete osas ma ütleks , et jah , et mida rohkem need on laiali lagundatud , seda parem , aga vitamiinide osas on vaja ikkagi terveid molekule . et mineraalained on siis igat moodi tugevamad , et nende nii-öelda see kadumise võime on väiksem ? no mineraalained on ju , me nimetame nagu üksikuteks aatomiteks nagu näiteks magneesium 2+ näiteks , kui ta on selle vabaühendiga , mis meile imendub . aga samas noh , magneesium ju on ka erinevate vitamiinide ja ühendite ju koostisosas , et seal on jah , natukene keerulisem on kogu see teema , et seda nii üks-ühele või lühidalt praegu siin niimoodi kokku võtta . okei , sa andsid tegelikult vastuse küll mulle , et siis ma tean . aga jah , see äädika teema on enda jaoks nagu huvitav jah , et on kogu aeg olnud meil nii-öelda traditsiooniline äädika marinaad ja , aga täpselt , et ta võib teha meile liiga . ja kui me mõtleme jah , see fermenteerimist , kas fermenteerimise mõte oli ka vanasti siis , et seda toidu eluiga pikendada , et me saaks siis süüa ka hiljem seda ? täpselt , täpselt . aga siit võikski minna sisse , et see
et meil praegu räägitakse hästi palju see kiudainete teema ja see fermenteerimise toidu tähtsus on nüüd järjest hakanud tulema , trend hakkab tulema , tulema . Mis asi see fermenteerimine üldsegi on siis ? Kuidas seda kirjeldaksid ? Fermenteerimine on toidu töötlemine mikroorganismide abil ja mikroorganismid siis muudavad toidu omadust , teevad seda meile kergesti omandatavamaks ja nad ka toodavad hapendamise käigus ensüüme , mis aitavad toidus olevaid keemilisi ühendeid lagundada . ja lõpuks see hapendatud toit , kui me näiteks võtame hapendatud köögiviljad , siis seal on tervikuna on olemas nii kiudained kui ka siis need probiootikumid , mis on mikroorganismid , prebiootikumid ehk siis kiudained , kui ka need postbiootikumid , mis on need erinevad ühendid , mida need head bakterid oma tegevuse käigus toodavad , näiteks nagu vitamiinid , orgaanilised happed , ensüümid , hormoonid , virgatsained , nii edasi , kui ka kokku nimetatakse seda sünbiootikumiks ehk siis need erinevad biootikumid on siis ühes kohas koos , et ei sööda eraldi mitte probiootikumi ja prebiootikumi , vaid hapendatud köögiviljades on need kõik juba olemas . aga kuna see fermenteerimise protsess hakkab , ütleme , mul on köögiviljad , ma tahan neid hapendada , siis et mis ma pean lisama ja kuna need mikroorganismid siis sinna sisse hakkavad minema , kuna see peale hakkab , see protsess ? Ma olen selle koha pealt hästi nagu , ma ei tea , ma tean , et sinna peab mingit soola panema , et hakka peale , aga siis mul tekkis kohe küsimus , et kuidas sa nagu kirjeldad seda ? et kõige olulisem on see tooraine valik , et kui me võtame loodusest köögiviljad , siis seal koore peal on juba erinevad piimhappebakterid , et piisab ka sellest , kui neid kergelt veega ära loputada ja soola pannakse sellepärast , et on mingid patogeenid , mis ei kannata soola , ehk siis saaksid need head piimhappebakterid hakata seal kasvama . ja ongi kahte moodi hapendamist , et üks ongi loomulikul teel , et näiteks võetaksegi lihtsalt kapsas , rivitakse ära , pannakse sool vette ja need bakterid ise , mis on juba seal kapsalehe pinnal , need hakkavad paljunema , hakkab hapendamisprotsess pihta . aga teine moodus on siis , kui lisatakse neid mikroorganisme juurde ja seda nimetatakse juuretiseks , et kõik on kuulnud , et on leivajuuretis ja jogurtijuuretis ja haputaimejuuretis ja nii edasi  aga ütlesid , et praegu sool vees ja siis teine asi , mina olen ühe korra elus fermenteerinud , siis ma panin purki , panin kaane peale , nii-öelda hapnik ära . Mis vahe nüüd see ? Et piimhappebakter tahab pigem hapnikku vahest ja seal pinnal pärmseened erinevad tahavad pigem hapnikuga , et tihti ongi see , et seal pinna peal võib-olla see tekitagi näiteks valge kiht peale , mis ongi erinevad pärmid  ja seal sees on ilus piimhappebakter . piimhappebakter ei ole võib-olla kõige tundlikum , et bifidobakter on täiesti hapnikukartlik , et värskes õhus bifidobakterid surevad väga kiiresti ära , et piimhappebakter on palju vastupidavam . kogu nagu fermenteerimise protsessis ongi see piimhappebakter hakkab siis vohama ja neid piimhappebakterid on tohutult palju või , et ma ütleme , praegu on huvitav , et ma ei tea täpselt , et mis bakterid seal fermenteerimisel toimuvad , mingid head bakterid , aga ongi ainukesena siis piimhappebakterid , mis tekivad siis . eks seal ole erinevaid , et on piimhappebakterid , aga tõesti neid on nii palju erinevaid liike , et võib-olla kõige tuntum , mis on köögiviljades , on piimhappebakter plantaarum , et mis see nimi ütleb , et ta tuleb taimedest . aga jah , see liigirikkus on väga-väga suur . ja siin läheb ka , noh , minnakse kahte leeri , et on need piimhappebakterid , mis tulevad loodusest , et mis ongi rohelistel taimedel ja koortel ja mis on hea . ja siis on poodides on teist tüüpi piimhappebakterid , mis on siis inimestelt võetud . et kui osta probiootikumi , siis enamasti nad on võetud teiste inimeste kakast , et enamasti beebikakast on võetud bakteritüved ja siis neid on paljundatud ja on pandud kapslisse  et öeldakse , et need taimsed ei pruugi võib-olla nii hästi meie soolestikus püsida , et see , mis on võetud teise inimese kakast , et see on meile palju-palju parem . aga siinkohas lähevad ka need erinevad , eks igaüks kaitseb oma toodet ja siin lähevad teadusuuringud lahti , ma ütlen , et meil on ikkagi vaja kõike , et meil on vaja mitmekesisust , et meil on vaja nii taimi kui ka noh , üldse see liigirikkust tuleb hoida
ma kohe küsin sinu käest , et kui me räägime piimabakterist , siis tavainimesel , kes on see , et tulge piimast ainult , et piimabakter tuleb siis piimatoodetest . aga tegelikult tulevad nad kõikidest taimetoodetest , tuleb piimabakter . jah , ma siinkohal jään vastuse võlgu , et kuidas see , miks ta on just sellise nime endale saanud . võib-olla lihtsalt hapupiimas oli esimene , kus teda avastati lihtsalt ajalooliselt . et siin Minu ma . silmis on küll kohe see , et minu jaoks oli natuke selline valgustuse moment . ma olen hästi palju lugenud , aga ma ei ole seda kuidagi lahti mõtestanud endale . ja nüüd , kui sa räägid , siis mulle lõi pähe , et vaata , mina mõtlen , kui ma mõtlen piimhappebakterile , siis ma mõtlen juust , keefir , piim , et seal on seda olemas , me vajame seda , me peame seda sööma , et võib-olla see toiduainetööstus ka natuke siis surub neid piimatooteid sellepärast , et me ei tarbiks , sest piimhappebakter on vajalik meile . Aga samas paljud piimatooted on ikkagi pasteuriseeritud ja isegi kui ostetakse neid M3 märgisega helluse tooteid , on see , et see alguses , kui võib-olla bakteritega neid tooteid tehakse , siis ta ikkagi pärast pasteuriseeritakse ära , siis lisatakse sinna nagu see üks tüvi juurde , et näidata , et näe , siin on see sees . et ta ei ole ikkagi nii-öelda nagu noh , see toortooteid on meil ikkagi ehk siis kuumutamata tooteid on meil ikkagi poelettidel vähem . jah , see oli minu jaoks ka , et ükskord ka läksid nii-öelda ökopoodi , siis vaatasid mahekeefir , no see on ju hea ja siis ka hakkasid lugema , lõpuks pasteuriseeritud ikkagi , et kus ma üldse saangi kuskil seda pasteuriseerimata toodet , et minu jaoks oligi see , et see Verla ongi , et nagu huvitav , keegi teine pole seda tulnud niisuguse joogiga , et te olete esimene vist , mina küll pole tähele pannud , et kuskil veel on , võib-olla ei ole levinud nii palju kuskil , aga minu jaoks on nagu huvitav . ja et kui sa siin selle praegu tõstatasid , ma näitan ka , et kes ei tea , et Verla on hapendatud köögiviljade ja marjade jook ehk siis tünnides me hapendame köögivilju ja marju ja me lisame sinna erinevaid probiootilisi tüvesid ja me pärast pressime selle mahla niimoodi klaasi ja ta maitseb mõnusalt hapult , et siia suhkrutele lisatud , et need bakterid on toitunud köögiviljade enda suhkrust  ja ma korra näitan seda nime ka , et selline näeb see välja , vist on peegelpildis praegu . aga selline nimi on Ferla . ja teadlaste poolt see retsept töötati välja ja oleme saanud tohutult palju tagasisidet , kuidas on inimesi aidanud ka just pikaaegseid seedeprobleeme aidanud leevendada  kuigi oleme väga palju huvitavat tagasisidet sellele , kuidas inimeste juuksekasv kiireneb , loomulikult näonahk läheb ilusamaks ja seedimine kiireneb , kõht käib regulaarselt kergelt läbi ja nii edasi ja nii edasi . ma olen ka nüüd seda 2 kolleritest ära joonud , et noh , seedimisega mul kogu aeg olnud korras , et ma hullult nagu enda peal nagu siukseid muutusi ei ole näinud , et aga samas täpselt me ei oska hinnata seda enesetunnet , et võib-olla noh , teised inimesed saavad kohe aru , et kui on probleemid , võib-olla siis lööb kohe välja , et mu nahk täpselt . on üleüldises mõttes ka hea , et ma ei ole seda tähele pannud . aga miks nagu see jook , et seal erinevad , kas te nagu töötasite välja selle maitse just , et panite marju , kõiki asju , et ei oleks seda ühte nagu niisugust spetsiifilist mingit , ma ei tea , porgandi maitset või miks , kuidas , miks te nii palju sinna panite neid ? no põhiline on meil kapsas , sest et kapsas läheb väga hästi hapnema , et seal on juba loomu poolest on häid baktereid küljes ja porgand ja peet , et peedil on väga olulisi omadusi just hapendatud peedil ja siis marjadest on pohlad . et pohla , just hapendatud pohla kohta on teadusuuringuid , et see on isegi vähivastane , kuigi jah , ma ei kasuta seda sõna , et vähk on ka nii keeruline teema , et mida tähendab üldse vähivastane , et ma ütleks , et vähivastane on kõik , mis aitab meil tervena elada . aga jah , niimoodi on need kokku saanud . ja korraks selle , et inimene noh , tarvitab ja tunneb ennast endiselt hästi , et ma ütleks , et see on sama nagu tervisliku toiduga , et inimene , kes on juba terve , siis ta sööb salateid ja puuvilju , et ta ei tunnegi vahet . ja kui inimene teeb muudatusi , siis ma ütleks , et vähemalt 3 kuud tasuks oodata , ennem kui mingisuguseid järeldusi teha , et alguses võivadki hakata mingid protsessid pihta , võib-olla mingid puhastused , mingid muutused .
ja mikrobioom absoluutselt iga toidu korraga, iga ampsuga, mis me sööme, ta natukene muutub. Ja kui inimene joob selle väikese šotikese, pitsikese hommikul, aga siis ta võib-olla lähebki ja sööb, ma ei tea, äädikaga toite või säilitusainetega toite, mis juba jälle seda mikrobioomi tapavad, et siis ta ei pruugigi võib-olla kohe näha ka seda mõju, et see kõik on ikkagi ka tasakaalu nihutamine või lihtsalt meie organism on nii keeruline, et tasub anda aega. Kui inimene ongi 20 aastat oma tervist rikkunud, et siis see taastumine ei tule ka üle öö, et tuleb anda aega, et mõned ütlevad, et 3 aastat on see, kus enamus meie rakkudest ilusti ära uuenevad, et tasub tõesti olla endaga leebe ja kannatlik ja hoida järjepidavust. Kui ma selle joogi avastasin, ka kui inimesed, kes võtavad antibiootikume, siis ma ütlen ka esimene asjana, pane kohe see endale profülaktika mõttes kohe juurde, et sest täpselt, kui ta läheb, ostab neid probiootikume võib-olla kuskil poest, et nendest ei imendu, võib-olla sa ütlesid ka, et keelkapsel on parem kui avakapsel. Et see on nagu tähtis, et need tooted, mis poeletidel on, et tõesti, kas nad ikkagi mõjuvad, kui me räägime elus organismist kuhugi riiulele pandud lihtsalt, et kas sellel on mingit efekti. Ja samamoodi kohe mul või mõte, et kui ma ostan ka vahepeal, on ka need hapendatud kapsad poelettidena pakki sees, et kuidas need suured tööstused teevad need protsesse, need on ikkagi kuumutatud, see kapsas on alguses, et saab mingi kuuma, pannakse pakki sisse või oskad sa selle kohta midagi öelda ka lisada? Ma tean see hapukapsa jook, mis on poodides müügil, et see on kuumutatud. Et ma tean, paljud joovad seda, aga seal ei ole enam neid bakterid sees. Et kuigi maitse ja kõik võib olla nagu hästi ehtne. Ja selle üldse tablettide ja probiootikumide kohta, kui me räägime toiduainetööstusest või me räägime toidulisandite maailmas, siis seal on täiesti erinevad regulatsioonid, see on täiesti erinev maailm. Et toiduainetööstus on rohkem reguleeritud, et seal tabletti maailmas saavad tootjad natuke rohkem ise oma loomingut teha. Et kui piimhappebakter on elusbakter ja temal on vaja niiskust elamiseks. Et kui piimhappebakter kuivatatakse ära, siis ta on vaikses olekus. Ta võib sealt ellu ärgata, aga võib ka mitte ellu ärgata. Et kui ostetakse tablette, mis on pulbrikujul või tahked, siis seal, seal on küll see piimhappebakter, aga ta vajab umbes 6 tundi meie kõhus, et imeda endasse vett ja ellu ärgata, aga nad ei pruugi ellu ärgata. Ja USAs tehti uuring, kus võeti apteegist poeriiulitelt probiootikumide tabletid ja 90% nendest ei sisaldanud üldse mingeid häid baktereid. Eks siis nad olid lihtsalt tühjad tabletid. Et 9 nagu tabletti tootjad 10. Et see lihtsalt, ja, et see on nagu päris karm tõde. Aga kuidas nad julgevad teha või kuidas nad selgitavad seda, kas nad põhjendavad ka seda, et nad teevad sinna purgi sisse ära, et kas sellest kasu on või on see... Mingi arvamus on see, et lihtsalt probiootikumid mingi hetk said hästi popiks, see sõna sai popiks ja siis tuli neid järgitegijaid või neid, kes proovisid ka nagu peale hüpata, et okei, teeme ka midagi, et inimesed ostavad selle sõna pärast. Et selle pärast tasub olla skeptiline. Mina, kuna ma olen töötanud ka terviseametis, kus minu töö ülesandeks oli testida mürgiseid ühendeid joogivees ja toidus ja vahel ka kosmeetikas. Ja ma nägin seal nagu väga palju mürke meid ümbritsevates toodetes. Siis mina ütlen, et ma väga palju ei usalda seda, mis on poeletidel, sest et need asjad ei ole testitud. Ja meil üldse kemikaalide maailmas on selline olukord, et kui meil sünteesitakse 100 000 uut kemikaali aastas ja meil on selline seadus või olukord, et kui sa mingi uue mürgi või mingi uue asja vaata kokku, või seda ei nimetata mürgiks, sa uue mingi kemikaali, mingi molekuulide kompoti keedad kokku, sa võid seda vabalt müüa, kuni keegi tõestab ära, et see on mürgine. Et kõige kuulsam näide on ju see DDT, mis tuli ka see vaikne kevad, et see alguses leiti, et oh nii tore pestitsiid siin hävitab kõik pahalased ära ja siis seda mitukümmend aastat pritsiti igale poole ja siis lõpuks
leiti , et aha , et see on tegelikult täiega mürgine , et meil kõik linnud , linnumunad ei saa valmis ja meil on Silent Spring tuli see vaikne kevad , sest et see on nii mürgine , inimestel on nii mürgine , siis läks 50 aastat aega , ennem kui see suudeti ära keelata , 50 aastat teadusuuringuid , et näidata , et see on tegelikult mürgine , kahjulik . ehk siis need kõik noh , see on täiesti teine teema , ma ise olen hästi kirglik keskkonna ja loodushoiu teemadega , aga kõik need kemikaalid ja kodupuhastusvahendid ja need spreid ja pihustid ja kõik need värvid , mida kasutatakse maja ehitusel ja hooldustooted ja kosmeetikad ja šampoonid , et nad tegelikult sisaldavad nii palju kemikaale , mida ei ole üldse kontrollitud . et tõesti , ja see on teine teine asi . maailm , et vastus olla kõige puhul nagu skeptiline , et võtta puhtast loodusest ja muud vähendada nii palju kui võimalik , et meil praegu tuleb väga palju teadlikkust sellel teemal , et täna hommikul alles televisioonis räägiti e-sigarettide kahjulikkusest , et see ei ole veeaur  vaid seal on väga palju erinevaid kemikaale , lausa 4200 erinevat kemikaali , mis on e-sigarettides nagu erinevate brändide omades , mitte nagu ühes korraga . ja üldse noh , see on väga suur teema , ma ei tean , et noh , ma olen . jah , see e-sigareti teema on ka selle koha , ma ütlen täpselt , et sa hingad sisse mingit Hiinast tulnud kemikaali ja lootes , et see ei tee midagi , et noh , sellel on , et üks inimene isegi tegi 6 aega , vist hakkas köhima ja köhib mingi mitu kuud köhis , et see oli huvitav . Paljud ja mõned ei ole , aga lihtsalt see e-sigar on minu jaoks ka sihuke asi , et noh , seal on tagajärjed lõpuks . aga ma siin kohe küsingi , ütleme , et ongi see , et probiootikumile tagasi minnes  et see on hea , et ma lähen poeletile , siis seda testida kõige parem ongi , sa võtad selle kapsli , teed lahti ja siis sa vaatad , kas seal on , kui seal on sees lihtsalt puru põhimõtteliselt , siis on suure tõenäosusega , see ei mõju su kehale . ta võib mõjuda , aga ta mõjub vähem , et ta ikkagi , piimhappebakter on vastupidav , ta tõmbab ennast see vee sisse , ta nagu , bakterid tekitavad ka spoorid või erinevad neid kaitseneed ja nad tulevad minna elama , aga lihtsalt see efektiivsus on väiksem , et selles vesikeskkonnas nad on kohe elus , nad hakkavad kohe kehas toimetama . ja tead , Timo , kui sa mind siia kutsusid , siis ma ka panin kokku väikese pildiseeria enda toidulauas , sest ma varasemalt tean , et kui ma olen kuskil käinud rääkimas , siis inimesed on alati olnud väga vaimustuses sellest , et milline on minu igapäevane toit . nii , ja aitäh . lõkkas ka see , et kui mul on sõbrannad käinud külas , siis ma hommikuks teen lihtsalt hunniku värvilisi köögiviljas , kõik on suurte silmadega , et niimoodi söödki või . ja siis minu jaoks on täiesti tavaline toit , me sööme nagu köögivilju ja puuvilju ja rohelist . aga ma tean , et paljude jaoks tundub see kuidagi äärmuslik või ekstreemne . nii et ma võtaksin selle väikese voli ja ma näitaksin pildiseeriat , et milline on minu igapäevane toit  et tüüpiline söök , mida ma söön , ongi erinevad värvilised köögiviljad ja ma lisan sellele päris palju rohelist ja idusid , et ma olen täiega suur pisirohe kasvatamise idude fänn . et ma lisan neid nii soolastele toitudele kui ka näiteks siin on näha minu hommikupuder , et ka magusatele toitudele lisan rohelist ja minu meelest pisirohe on nii äge , selle nii visuaalselt kui ka maitse poolest on see , et sa teed ükskõik mis toidu ja sa paned sinna näiteks võileivad ja sa paned sinna võileiva peale natukene rohelist lehte ja see kohe näeb nagu nii palju ägedam välja . no see on naiste söömine , minu jaoks see saaks kõhu täis . ja siis on erinev , et mulle lihtsalt meeldib ka visuaalne pool ja ilu , et näiteks kõrvitsasupil on siin rohelist . natukene on metsikut toitu siin , salatit , et see on näiteks enda koduhoovist korjatud ja tomati olen endal terrassi peal potis ise kasvatanud , et siin on nii maltsa kui ka erinevad naati ja võililelehte ja angervaksa ja mul jääb silma , erinevad . et siin hästi palju taimetoitu , siis et milline toitu sa üldse üldiselt ise oled siis ? ma armastan taimi , ma võin süüa köögivilju ja puuvilju ja rohelist väga palju . ma olin 12 aastat ka taimetoitlane . tänasel päeval ma olen oma toitumisega läinud palju vabamaks , et ma söön kõike , ka liha . miks sa selle otsuse vastu võtsid , et sa sõid liha sisse ? kas sa tundsid , et sul keha vajab või miks see muutus toimus ? ja ma mingi hetk hakkasin küsima enda käest , aga kust ma tean , et see veganlus ja taimetoitlus on kõige parem , et äkki ikkagi nagu lihast saab ka kasulikke aineid . ja ma lihtsalt küsisin selle küsimuse ja ma lihtsalt katsetasin ja mul oli ka see , et kui ma oma abikaasaga hakkasime koos olema , siis algusperioodil ta oli ka vegan , lihtsalt kuna ta on tippsportlane ja ta tahtis ka katsetada , et kuidas veganlus mõjub vastupidavusele . ja kui ta veganlusest läks jälle
kõige söömisele ja hakkas liha sööma , siis ta kehas ei läinud mitte midagi halvemaks või tal ei tekkinud raskustunnet või mitte midagi . et ikkagi lihast me väga kergesti ka omastame mineraalained , aga ma ei taha üldse öelda , et midagi on nagu õigemat või valemat , eks igaüks leiab endale oma , aga sellel pildil see on võib-olla kirjeldab kõige tüüpilisemat minu toitumist , et päevas pannitäis värvilisi köögivilju , siin köögiviljade peal on veel erinevaid idusid , siin on läätseidud ja siis aknalaual on erinevad pisirohe , mida ma kasvatan . aga need on nagu siuksed , et mis ei ole need antitoitained , et vaat sa rääkisid , et noh , taimetoitude võib olla , vaata palju mõned inimesed , kellel on autoimmuunhaigused , kus on palju lektiine , siis ma tean , et on läinud täitsa karnivooriks ja nad on saanud nii-öelda siis positiivsed muutused ja aga see on kuidagi seotud ikkagi mikrobiomi seisundist hästi palju , et see kogu siuksed probleemid seedimisel . et kuidas sa seda kommenteerid ? Jah . ma tean , et inimestel on siuksed probleemid , et nad lähevad mingi ühte äärmusesse dieeti , nad saavad kasu , näiteks karnivoorid , lõikavad kõik taimse välja , neil on parem olla . aga kas nad saavad siis ikkagi mingi hetk süüa , kui nad hakkaks neid toetaksid nii-öelda piimhappebakterid hakkavad seda tasakaalu tõstma läbi fermenteeritud toitluse , nüüd siis su kõhu mikrobiom muutub tugevamaks ja enam ei ole neid siis ? Ma olen kuulnud nende , kes söövad hästi palju liha , et nad tegelikult saavad ka päris palju rasva ja rasv on organismile just neerupealistele on hästi koormav , et just see sapi tootmine ja muu , et see ikkagi läheb ka tasakaalust välja . et kõik ütlevad , et see äärmused ei ole head , et nii paljud need toitumisnõustajad ja toitumisteadlased ütlevad , et hoidke tasakaalu , et te võite süüa kõike , aga kõike mõõdukalt . et praegu ongi see , et kuidas mina ütleks , on see , et tüüpiline lääne dieet on juba tasakaalust väljas , et me sööme hästi palju töödeldud , hästi palju poolfabrikaate ja seal ei ole seda värsket , et nendest , miks ma olen ka nii suur pisiroheidude fänn , on see , et seal on need ensüümid , et kui me võib-olla väga põhjalikult ei läinud sinna teemasse , aga ka see , et liha seedida , et töödeldud toitu seedida , et kuumutatud toite seedida , meil on vaja ensüüme , ensüümid on siis need valgud , mis lagundavad kindlat reaktsiooni , kindlat molekule , ehk siis näiteks on amulaas , mis mingit kindlat keemilist ühendit , siis on , kõik teavad , et laktoos on ju laktaas , laktaas lagundab laktoosi , et kui inimesel ei ole laktaasi , siis ta ka laktoosi ei suuda keha lagundada ja meil on vaja seedimiseks neid ensüüme ja kuumutatud toidus ensüüme ei ole , sellepärast on oluline , et me saaksime iga toidu korraga midagi värsket , iga toidu korraga midagi rohelist , midagi puuviljades , köögiviljades , kuumutamata toidus on olemas need ensüümid . et liha juurde alati värske salat , muidu sealt lihast ei saa lihtsalt toitaineid ka kätte . ja ensüümid on valgud , mis siis 47 kuskil seal 45 kraadi juures hävinevad . samamoodi nagu valgud , et miks me ka , kui meil on kõrge palavik , 42 või 43 kraadi juures inimene palavikus hakkab juba ära surema , on sellepärast , et meie keha valgud hakkavad lagunema , et seda on lihtne nagu toores muna , et kui sa muna paned seal 45 kraadi juurde , siis tal need valgud lähevad sirgeks ja siis see muna läheb tahkeks . noh , see on lihtne sihuke keemiku seletus . issand , kui huvitav jah , kõik see asi . jah . ei teagi , mida veel küsida . kindlasti oleks küsimusi mul praegu . on sul midagi , tahaksid veel lisada mikrobiomist võib-olla ? või kuidagi , ütleme sinu soovitus inimestele , täpselt kui on seedimisprobleemid , siis täpselt see probiootikum oleks number üks , millele pöörata tähelepanu ja just see fermenteeritud toit , et kas siis teha ise . minu jaoks on see Verra lihtsalt lihtne lahendus mehena . võtan lihtsalt , et paljudele ka ei meeldi seda viitsi teha nagu seda fermenteeritud toitu  aga tegelikult on hästi lihtne . ma lõpetuseks ütleks , et usaldage loodust , vaadake rohkem looduslikkuse , naturaalsuse poole , et sööge värsket puuvilja , sööge köögivilja , kokake ise , ostke ehedast toorainet ja mis on minu toitumist hästi palju mõjutanud , mida ma siin küll ei maininud , on looduslähedane eluviis , et mina olen mingitel eluperioodidel
paar aastat jutti elanud plastivabalt, pakendivabalt. Ehk siis minu toidulaud on olnudki ise kasvatatud toit või lahtine puuvili, köögivili, tellinud hulgi pähkleid. Ja niimoodi ma olen jätnud välja menüüst töödeldud, pakendatud toidu. Et kujuta ette, et sa lähed toidupoodi ja ainuke koht, kus sa saad süüa aasta, ongi värske puuvilja köögivile leit. Et sa jalutad otse sinna, võtad sealt kogu toidu ja jalutad poest välja. Ja see on see, milline on olnud minu toitumine enamasti. Et ma olen ka läinud palju vabamaks, aga kui ma läksin sellisele toitumisele üle, siis ma nägin väga suuri muutusi enda kehas just ka, mis puudutab seda naiselikumat poolt, et menstruatsiooni tsükkel ja muu, mis on ka hästi nagu lai teema. Et kui ma võib-olla korraks veel ühe näite toon nende hormoonide teemal, et ma olen kuulnud naiste hormooni arstide kohta, et kui naine tuleb ja tal on hormoonid paigast ära, siis esimese asjana hakatakse vaatama tema mikrobioomi ja tema seedimist. See on väga, väga tark arsti poolt. Kõik seda kindlasti ei tea, aga ma olen kuulnud, et paljud juba teevad, sest et sealt saab kõik alguse. Ehk siis ma lõpetuseks tahaks öelda seda, et köögivilja rohelist hakake idandama, kasvatage pisirohe ja saage sõpradeks nende väikeste mikroorganismidega, kes on meil elus nii väga vajalikud. Aitäh sulle, Kadri, ja selle inspireeriva vestluse eest, et ma ka kohe mõttes, et õhtul selle söök panna vee sisse, et andsid palju päris palju mõtteid ja ideid ja samamoodi tegid mind targemaks, kui inimesed küsivad minu käest, siis ma tean juba. Ja aitäh sulle selle välja tõttud joogi eest, mis minu öelda ka siis helitab minu bakteriliiki, tõstab seda piimappe bakterit ja bifidobakterit. Aga tšau siis praegu. Tchau!